Ngā taniwha, mahi pai! Ihi! Kori! Ka maka! Taniwha haka hui! Kaitiaki! Aroha! Waiata! Taniwha kanikani! Kōrerotia te reo! Waiatatia te reo! Mahi ā-ringa! Te reo rotarota! Kōrerotia te reo! Te reo rangatira! Ngā taniwha, mahi pai! Ihi! Kori! Ka maka! Kaitiaki! Aroha! Waiata! Ngā taniwha, mahi pai! Mahi pai! Ngā kara, kara, o te uenuku. Tēnā koutou tamariki mā, ko Te Ataakura Pēwhairangi tōku ingoa, ā, i te rā nei kei konei tō tātou hoa a Kaitiaki ki te ngahau tahi ki a tātou. Kei te pēhea koe i te rā nei, Kaitiaki? Ka pai, ka pai kei te harikoa koe, kei te harikoa hoki ahau. Kei te harikoa au kei konei koe, kei te harikoa hoki au kei konei koe. I te rā nei ka titiro e tātou te tae kōwhai. Ka taea koe te kī kōwhai? Me kōrero tahi tātou, kōwhai. Ka pai! Āe, Kaitiaki, he kōwhai koe. He aha ētahi atu mea he kōwhai te tae? Māu e tohu ki ngā mea kōwhai katoa i te pikitia nei. He kamupūtu, te rā, he manu, he pī. He aha ngā kara o te uenuku? U, e, nu, ku. Uenuku! Whero! Whero! Karaka! Karaka! Kōwhai! Kōwhai! Kakariki! Kakariki! Kikorangi! Kikorangi! Māwhero! Māwhero! Waiporoporo! Waiporoporo! U, e, nu, ku. Uenuku! Whero, whero, karaka, kōwhai, kakariki, kikorangi, mā, whero, waiporoporo, anei ngā kara o te uenuku, u, e, nu, ku, uenuku! U, e, nu, ku, uenuku! Mahi pai! Kei te whāia e tātou tētahi wheako me te remana. Āe, Kaitiaki, he kōwhai te remana. Kei te mahia e tātou tētahi puia. Āe, he puia. He puia me te rangitoto kōwhai. Tuatahi ake, kua tapahia e mātou tō mātou remana. Kua kaurorihia kia puta mai ai te waikawa o te remana. Kātahi, ka māturuhia ko ētahi whakatae wai kōwhai i runga i te remana. Kātahi, māturuhia ko ētahi hopi ki runga. Ko te mahi whakamutunga ko te whakauru i te pēkana hōura ki runga. Ka pēhea ki ō whakaaro te remana i te wā ka whakaurua ko te pēkana hōura? Ko te kupu o te rā ko te kōwhai. Kua rite tātou ki te whakauru i te pēkena hōura. Anei rā! Tikina te rākau, ka pēhi ki roto. Tōna tikanga ka puta mai ko te rangitoto kōwhai. He mīharo, nē? Tirohia, ka ranu ana te pēkena houra me te waikawa o te remana, ka puta mai ko ngā mirumiru. He kōwhai ngā mirumiru nā te whakatae kai. I mōhio rānei koe ka pēnei te hua? He aha ngā kara o te uenuku? U, e, nu, ku. Uenuku! Whero! Whero! Karaka! Karaka! Kōwhai! Kōwhai! Kakariki! Kakariki! Kikorangi! Kikorangi! Māwhero! Māwhero! Waiporoporo! Waiporoporo! U, e, nu, ku. Uenuku! Whero, whero, karaka, kōwhai, kakariki, kikorangi, mā, whero, waiporoporo, anei ngā kara o te uenuku, u, e, nu, ku, uenuku! U, e, nu, ku, uenuku! Mahi pai! Ko te tūmanako i ngahau katoa te ako mō te tai kōwhai i te rā nei. Me autahi. Kia titiro e tātou ngā akoranga o te rā. Kōwhai. Kōwhai. Nāu i tohu ki ngā mea kōwhai katoa i te pikitia nei. He kamupūtu, te rā, he manu, he pī. Āe, e mōhio nei tātou he kōwhai a Kaitiaki. I ako hoki e tātou, ka ranu ana te pēkena houra ki te waikawa o te remana, ka puta mai ko te hauhā. Wehi nā! Ko te tūmanako i pārekareka ngā mahi ki a koe. Ki te hiahia koe ki ngā mahi o te rā, haere ki te whārangi ipurangi a Whakaata Māori. Ka kite anō i a koutou. Ko te kupu o te rā, ko te kōwhai. Ngā taniwha mahi pai! Ihi. Kori. Ka maka. Taniwha haka hui! Kaitiaki. Aroha. Waiata. Taniwha kanikani. Kōrerotia te reo. Waiatatia te reo. Mahi ā-ringa. Te reo rotarota. Kōrerotia te reo. Te reo rangatira. Ngā taniwha, mahi pai. Ihi. Kori. Ka maka. Kaitiaki. Aroha. Waiata. Ngā taniwha, mahi pai! Hi Mama! He mea tautoko nā te Māngai. Whaipāho.